Joo, tervetulemassa takaisin. Iittyvissä on Minecraftilla nulliin. Ja joulukalenteri, bonusvideo. Selles osassa otamme vanhaa staraa. Ja otamme uuden vastuun. Saatte nähdä meidän tukikohtaa, missä asuu selle mäen tippus. Siellä. Otammekin suuna sinna. Käsolev aastavahetus myötyy meillä siis teisestä dimensioonista. Täpselt kuuanta takasi osasit kaksi teatlast kosmosäärästä teille. Eesmärkiga kaardistida linnute galaktikat. Pääsimme kosmoseustikestega läpi ussiaugu ja sattusimme maataolisele läni lume ja jääga kaetud planeedile linnute teises otsas. Lumest ja jääst hoolimatta on planeet asustatud, leidub lõhtusega eluvorme. Planeeti katab külade võrgustik, külamehed suhtlevad omavahel ja teiste küladega kauge maa tagant telepaatiliselt. See tähendab mõtete, tunnete ja kujunditega. Planeedil valitseb lambakultus. Kohalikud külaelanikud nimelt usuvad, et nad põlvnevad lambast. Selle mäe tipus on siis meie tugikoht. Oleme koha varustanud siltidega, hoiatussiltidega. Näiteks siin on silt hiilijad rangelt keelatud. Hiilijad on siin teises dimensioonis hirmutajate vaste. Et siis neid me oma tugikoha lähetuses üldiselt näha ei taha. Ja siin on meil siis väike lõkkekoht, kus saab ennast soojendamas käia ja vorstikesi küpsetada. Ja siin on telk. Ilmselt tuleks tuttu minna, sest ees ootab pikk päev. Ja tere hommikust, ongi käes aasta viimane päev. Ja vaatame kohad üle. Kas te seda tegelast veel mäletate? See on ju kosmoseussike, kelle tähtede vahelist rüüstajate käest päästsime. Meil on temaga tekkinud väga lähedane side. Kosmoseussike on meid aidanud muu hulgas kvantfüüsika alastes küsimustes, aga täna võtab ta samuti rahulikult ja vabalt. Ja on meile seltsiks tulnud vana aastat ära saatma ja uut vastu võtma, loomulikult. Eriti meeldib kosmoseussikesele ilutulestik. Ja siin on siis jääkaevandus. Piilume korraks sisse. Ütleme nii, et jääkaevandus nagu jääkaevandus ikka. Jääpurikad ripuvad laest. Kõik on selge.
se oli meidän nukkarkus. Hän olisi suentamassa keijaa ja vastikkeesta kypsettetään. Ja telkk, meidän telkk. Meidän telkki kurvaan. On aika miss. Ja se on lumememme maja. Et siis lumememmet tulevat sellaista majasta. Siinä vielä on. Siia tekimme saunaa. Nimelt me ei leidnud talveplaneetilt ühtegi sauna. Ja siis tuli se ise teha. Ehk siis Eestist on alkuse saanud nii Soome kui ka teise dimensiooni maalaatse planeedi saunakultuur. Mida see lumeme mõtleb? Mina ei tea. Ma ei sisemusest nüüd saab laavat. Väga palju kuumarallikaid ja vesi on siin väga mineraalainete rikas ja kuumarallikates saab loomulikult kümblemas käia. Mis on väga tervislik. Kus vesi seal kala, võiks vähe kalastada.
saaks midagi õhtul lõkkel küpsetada. Eks siis näis, kuidas näkkab. Kui suur on võimalus, et õnge otsa hakkab esimesena mingi eelajaloolise eluka teokarp. Nagu te näete, siis planeetil leidub ka voolavat vett ja voolav vesi ei jäätu. Väljas hakkab hämaraks minema. Et meil tuleks võtta suund tagasi oma telgi juurde, kuid siin on midagi huvitavat. Kaevanduskäru ja aardekirst. Mida see tähendab? No, see tähendab ilmselt seda, et meile on miskit valmis pandud. Lipuga, mille nime mina välja lugeda ei oska. Võtame kaasa. Ja oletan, et lipp võib endast kujutada musta augu stiliseeritud kujutist. Kõigele astronoomia huvilistele võin silmaringi laiendamise mõttes hetkel soovitada meie suvist jaanipäevakalendrit. See on jaanipäevakalender 2023, mille kuues osa on täielikult mustale augule pühendatud. Et kui olete selle osa ära vaadanud, tead sa, mida üks kosmoses asetsev must auk endast kujutab. No põhimõtteliselt tead sa mustadest aukudest ja seda kõike. Siin on üks kohalik rändkaupmees, tähendab oli. Alati on väga üllatav sellist ühest kohast teise kaugsiirdumist näha. Oleks tore, kui ise oskaks sellisel viisil liikuda. Keegi küll kuskil väitis, et me liigume juba nagu nemad, aga mina ise
ei ole mitäkin sellaista märkännyt. Niin ettei oska öeltä. Kui video vaattajat on mitäkin sellaista märkännyt, võib selle kommentaaritesse kirja panna. Aga aeg on nyt niin kaukel, et võiks hakata mõtlema pilutulestiku tekemise peale. Siin on siis pilutulestiku masin. Nupp on meil siin. Ei muud kui vajutame nuppu. Ja pilutulestik alaku. Taustal käib mingi kahtlane tegevus. Kedagi visatakse ilmselt lumepallidega. Me ei lase ennast häirida, sest uus aasta tuleb vastu võtta. Muuseas kogu ilutulestik on käsitööna ise tehtud. Vaatame. Uue aasta hommik ongi käes. Minu meelest oli väga ilus ilutulestik. Ilutulestiku masina võib nüüd kinni panna. Häda on selles, et kõhud on tühjad. On tulnud ettepanek minna kala püüdma. Ja kas nägite, mis juhtus? Me mõtleme mingi asja peale ja järgmisel hetkel püüamegi kala. Et kuidas saaks veel paremaks minna?
peale kalastamist võiks sauda minna. Ja palun väga, tundub, et asi toimib. Suur tänu, leil oli väga hea. Ja peale saunatamist siis lõkke äärde kala küpsetama. Kalade küpsemist oodates tuli meil väga hea mõte, kuna ilutulestik oli väga kaunis, siis oleks ju tore seda õhtul korrata. Ja nüüd on kalad küpsed. Tuleb mainida, et selle planeedi kalad on väga maitsvad. Kui satute sellele maataanisele planeedile, siis kindlasti proovige. Et õhtu on taas käes, siis teeks veel ühe vooru ilutulestikku. Seekord aga kasutame oma ambe. Vaatame, kuidas see välja paistab ja välja tuleb.
Taas on käes uus päev. Meie seiklus siin linnude teises otsas hakkab lõpule jõudma. Ilutulestik on tehtud, uus aasta on vastu võetud ja meie jaanipäeva ja jõulukalendreid võite ja saate loomulikult igal ajal uuesti vaadata. Kosmosõssikesed aitavad meid väikese süsteemi tagasi, see on teada. Suur tänu kõigile, kes meie jõulukalendrile kaasa elasid ja ei muud kui nägemiseni.